Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe tikulandireni pa programu yathu ino ya kwalembedwa monga mmene tamvera muja. Pa programu imeneyi timakhala tikukamba ziphunzitso zosiyanasiyana kuchokera buku lathu lopatulika, ndiponso pa tsiku la lero tikhalanso tikukambanso pa phunziro lina limenenso lili lofunikira umoyo wathu wauzimu. Monga mmene timanenera kuti mukhozokhala ndi funso kapena ndimanga kapena mafuna pa phunziro lina kuti lidzakambidwe pa programu yathu, pamapero timapereka nambala, mudzatha kutigwiritsa ntchito nambala imeneyo ndi kutiuza zimene mufuna kuti mutidziwitse. Mukhozopezanso maphunziro amenewo pa tsamba lathu la pa YouTube, mukhozong'ang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, mukatero ndikupanga like page yathu, mudzilandira maphunziro osiyanasiyana amenenso akukhala kuthandizirani kumoyo wanu wa uzimu. Komanso mukhozopezanso maphunziro omvera pa tsamba lathu, mungoyang'ana www.lsobs.com. mukatero pamenepo mudzatha kupanga downloading application kathu, kupanga install mfoni mwanu, mudzatha kumvera maphunziro ambiri osiyanasiyana amene angapitirizenso moyo wanu wauzimu kuwukulitsa. M'bale wathu tsiku la lero ndikulandireni. Zikomo kwambiri. Omveranso tikulandireni pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso ndi m'bale wanga monga mmene makhala nthawi zonse. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Sanduliza. Tikulandireni m'bale wathu Kamalunje chifukwa chokhalanso nthawi imeneyi kuti okhalanso nthawi yoona zinthu zina zofunikira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku wa uzimu makamaka. Pali zinthu zambiri zimene moyo muno timakhala tikuyembekezera kapena tikudikirira. Zina timazidikirira mpaka zimatipeza ndithu, pali zina mpaka mwina tidzafa zisanatipeze. Chinanso mwa icho chimene mwina anthu ena akuchidikirira ndi chinthu chokhudza ufumu. Tikakamba za ufumu sitikukamba ufumu wakwanu kwa Sanduliza uja, koma tikukamba za ufumu umene umakambidwa m'Baibulo, ndipo anthu amadikira kuti ufumu udzabwera ndipo enanso akhala akudikira mwina mpaka afa. Imene imakhala funso limene anthu timakhala nalo kuti kodi ufumu umenewu umene umakambidwa m'Baibulomu ndoti tinenera kuti tiwudikirira kapena ndi ufumu kuti tinenera kuti unabwera kale? Chifukwa pali kusamvana pa nkhani imeneyi anthu osiyanasiyana. Ena amanena kuti ufumu umenewu tidziupempherera kuti udzabwere, ena amanena kuti tili mu ufumu umenewu. Kodi ufumu umene ukambidwa m'Baibulomu timaonanso Yesu amaphunzitsanso ophunzira ake kuti akamapemphera zichulaponso za ufumu umenewu. Kodi lero tikamaona ufumu umenewu tuyike pati? Tuyike ponena kuti unabwera kapena tidziudikirirabe kapena zili pati? Baibulo limati chani pa zokhudza ufumu umene timaona m'Baibulo umenewu? Zikomo kwambiri. Poyamba tivomereze kuti Yesu ali pa dziko lapansi pano adalankhulapo zokhudza ufumu wakumwamba kapena ufumu wa Mulungu. Makamakaso tikamaona pa Mateyu chapter 6 verse yake ya 9, pa nthawi imene Yesu ankaphunzitsa ophunzira ake mokhudzana ndi nkhani yopemphera, adawawuzapo kuti monga mwa zopempha zimene munthu amakhala nazo, komanso adawawunikiranso chinthu chofunikira kwambiri kuti ayeneranso kuchika m'mapemphero mwawo, ndipo nkhani yokhudzana ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo adawawuza kuti muzopempha zanu mukapempha ufumu wa Mulungu muzipempha kuti ufumu wakumwamba kuno ku dziko lapansi udze, kapena kuti mchichewa china kuti ubwere. Choncho pamene pali funso lanu ndofuna kudziwa kuti kodi ufumu umenewu udabwera. Ndi cholinga cha Mulungu kuchokera kale kuti adzakhazikitsa ufumu wake kuno ku dziko lapansi. Asanabwere ngakhale Yesu kudzauza ophunzira ake kuti azipempha, linali lingaliro kale ndithu la Mulungu kuti pamene alamulira anzathu akumwamba komanso nthawi ina ulamuliro udzatsikira kwa ife anthu. Taonapo zimenezo kudzera mwa anzathu aneneri chipangano chakale atawoloserapo zokhudza ufumu umenewu. Mwina tingoperekapo chitsanzo cha mneneri wina amene adaloserapo za ufumu umenewu ndi zathuyu Daniel. Pa Daniel chapter 2 mu verse yake ya 44
Iye adanena kuti ndipo masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongeka ku nthawi zonse, ndi ulamuliro wake sudzasiyidwira mtundu wina wa anthu, koma udzaphwanya ndi kutha maufumu awo onse. Nthawi imeneyi Danielo anali kulongosolapo poyamba za ufumu wa dziko, kuti kumbuyo kudzakhala ufumu wa monga temeneyi unali kuti ufumu wa ku Babulo, ndi amanena kuti pambuyo pa ufumu wa ku Babulo kudzabweranso ufumu wachiwiri, ufumu wa Medi ndi Aperesiya, ndipo kenaka anadzakambapo zokhudza ufumu wa Giriki, ndipo kenaka anadzafika mu nthawi ya ufumu wa Roma. Ndiye pa vesi ya 44 atafotokozerapo za nthawi ya ufumu wa Roma, ndi amati masiku amenewo Mulungu adzakhalanso ndi nthawi yoti akhazikitse ufumu wake, ndipo ufumu umenewu udzakhalapo, ndipo umenewu sudzasiyidwira mtundu wina, potengera maufumu wa dziko analiwo ku Babulo, Agiriki, Amedi ndi Aperesiya, komanso mtundu wa Roma umene unali ngati wa ku mitundu ya anthu. Koma amati ufumu wake Mulungu sadzasiyidwira ku mtundu wina uliwonse wa dziko, adzalamulira yekha. Choncho maonena kuti masiku a mafumu amenewa Mulungu adzayika ufumu umene sudzawonongeka, kukamba za ufumu wake wa Mulungu. Choncho ili ndi limodzi mwa malemba a Chipangano chakale amene amaonetsa kuti chinali cholinga chakale cha Mulungu kuti adzakhazika ufumu mkati mwathu. Pamene masiku amayandikira ndi pamene Mulungu adatumiza Yohane, amene tikamaona pa Mateyu chapter 3 verse 2 kuyambira verse 1 mpaka verse 2. Yohane akulalikira mdera la Yudeya adayamba kuwauza anthu akumeneko kuti tembenukani mitima, chifukwa ufumu wakumwamba kapena ufumu wa Mulungu wayandikira. Atalalikira mu nthawi yake Yohane ali kukambapo zokhudzana ndi ufumu umenewo. Pamene ntchito yakulalikira kwa Yohane imapita kumapeto, ndi nthawi imenenso Yesu anafuna ayambenso ntchito imene adabwerera pakati pathu. Anachoka ku ubatizo, anapita mu chipululu, Mzimu Woyera utamutsogolera, ndipo Satana anamupangira mayesero. Pamene Yesu anagonjetsa mayesero amene Satana adamupatsa, pa Mateyu chapter 4 verse yake ya 17 Yesu anayambanso kulalikira, ndipo chimene Yesu amalalikira pamenepa amati tembenukani mitima, chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Maonena kuti kuyandikira ndi mawu amene amatanthauza kuti chinthu chimene mukuchiyembekezeracho chili pafupi, ndiye tanthauzo la mawu kuti kuyandikira. Choncho pamene Yesu amanena kuti ufumu wakumwamba wayandikira, komanso ndi ufumu umene anawuza ophunzira ake kuti azipempha. Choncho pafunso lanu lofunsa kuti kodi ufumu umene tsono udabwera, ndi funso lofunika kwambiri kuti tidziwe kuti ufumu umene udabwera kapena sunabwere. Komabe kuti tidziwe kuti ufumu umene udabwera kapena sunabwere, pa buku ili la Marko chapter 9, buku limeneli la Marko 9 litithandiza kutipatsa chithunzithunzi chokhudza ufumu umenewo. Pa Marko mutu 9 tiyamba kuwerenga verse 1. Iye akunena kuti ndipo ananena nawo, ndithu ndinena ndi inu kuti alipo ena akuyimirira pano amene sadzalawa imfa konse kufikira akaona ufumu wa Mulungu utadza ndi mphamvu. Yesu akunena kuti idalipo nthawi ina imene Yesu ali pa dziko lapansi pano, imene adasonkhanitsa ophunzira komanso gulu lina la anthu. Ndiye Yesu ali pamenepa ndi adayamba kulankhula maonena kuti ndifuna ndilankhule nanu ichi ndithu. Alipo ena amene mwayimirira ndi ine pano, amene simumwalira konse, pamene muzidzamwalira mukhala ena inu mutaona ufumu wakumwamba utadza ndi mphamvu. Yesu akulankhula choncho. Tsono ponena kuti amene mwayimirira pano, ena inu pamene muzimwalira muzidzakhala ufumu wa Mulungu utakupezani utadza ndi mphamvu, pamenepa pali mfundo yofunikira kwambiri kwa ife yotidziwitsa kuti kodi ufumu umene udabwera kapena sunabwere. Mwina pano tingakhale ndi mafunso yawa kuti buku limene litipatse thandizo. Kodi amene tikatengera zaka zimene Yesu anali pa dziko lapansi kunyamuka pa kupita kumwamba, kafukufuku athu amaonetsa kuti pafupifupi zaka zokwana 2000 tsopano zinafika pamene kuchokera pa nthawi imene Yesu anachoka pa dziko lapansi. Ndiye funso lathu linganene kuti kodi pamenepa Yesu adayimirira ndi ophunzira komanso gulu lina la anthu, kodi tingawaganizire kuti alipo ena mwina awiri atatu amene mpaka pano akadali ndi moyo koma adali pamenepa ndi Yesu? Pamene ife tikhala ndi yankho lonena kuti sizingatheke panopo kukhala ndi munthu amene mkubadwa kwake
ali nzaka zokwana 2000. Chifukwa chakuti zimenezi nzosatheka, ndiye kuti pamene papatipatsa chithunzithunzi chonena kuti ufumu udatani udabwera. Ndiye kuti zilugwirizanadi ndi maonena kuti Yesu akamanena kuti ufumu watani wayandikira. Ndiye kuti zimasonyeza kuti mu nthawi yawo inali yoti sipapita nthawi yochuluka ufumu usanabwere. Choncho pa Marko chapter 9 patipatsa chithunzithunzi chakuti ufumu umene udatani udabwera. Tunena kuti chithunzithunzi chimene chilipo chokwanira potengera kuti amene adayimira pamenepo ndi Yesu ndi ophunzira ndi enawo sangapezeke wina ali ndi moyo mpaka na lero. Koma tsopano pamene tikuganizira kuti ufumu umene udabwera, mwina funso linganene kuti tsono ngati udabwera liti? Ndi funso lofunika kwambiri limeneli. Tikabwera pa Mateyu chapter 16 mu verse yake ya 18 ndi 19. Pa Mateyu chapter 16 verse ya 18 ndi 19 akuti, ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petulo, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzawulaka uwo. Verse 19. Ndidzakupatsa mafungulo a ufumu wakumwamba, ndipo chimene ukamanga pa dziko lapansi chidzakhala chomangidwa kumwamba, ndipo chimene ukachimasula pa dziko lapansi chidzakhala chomasulidwa kumwamba. Taona zimene Yesu akulankhula ndi mmodzi mwa ophunzira ake dzina lake Petulo. Yesu polankhula fundoyi akutipatsa chithunzithunzi chakuti Yesu pamene amalosera kapena amalonjeza zakukhazikitsa mpingo wake ndi akunena kuti ndikadzakhazika mpingo wanga pa thanthwe ili, iweyo Simoni mwana wa Yona kapena kuti iwe Petro, ndidzakupatsa mafungulo a ufumu wakumwamba. Maonena kuti mafungulo ndi chichawa chathu, ndi mawu amene akukamba zokhudzana ndi makiyi. Choncho pamene Yesu amafotokozera kuti nthawi yodzakhazika mpingo wake ndi pa nthawi imenenso Petulo adzapatsidwe mafungulo kapena makiyi, cholinga chogwiritsa ntchito makiyi awa nkuti adzatsekulira anthu kulowa ufumu wakumwamba. Ndiye funso linganene kuti kodi mpingo umene Yesu Khristu adalonjeza pa Mateyu chapter 16 kuti ndidzakhazika, kodi mpingo umenewu unakhazikitsidwa? Koma tikaona buku lopatulika Baibulo kulitsata mosamalitsa limaonetsa kuti mpingo umene Yesu anawulonjeza pa Mateyu chapter 16 unadzayamba tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu pa Machitidwe chapter 2. Pa buku limene la Machitidwe chapter 2 ndi pamene pakuyamba mpingo umene Yesu adawulonjeza. Koma tisayiwale kuti pamene Yesu amalonjeza zokhazika mpingo ndi pamene sadalonjeza kuti adzapereka makiyi kwa Petulo kuti adzatsekulira anthu kulowa ufumu wa Mulungu. Ndifotokozerepo bwino apa kuomvera kuti amvetse bwino kuti makiyi kapena kuti mafungulo zimenezi Yesu amafuna unena mu mfundo yanji. Mawu akuti kiyi amatanthauza kutsakula. Ndiye tsopano pamene Yesu amanena kuti adzapereka makiyi kwa Petulo amafuna unena ichi. Si makiyi amene timagwiritsa ntchito tikamatsekulira nyumba kapena kuti pa chitseko cha galimoto, koma ndikukhulupirira kuti ena tinaonapo kuti pamene president adachita mothandizidwa ndi boma adalamula kuti kwina kwake kupangidwe msewu. Ndiye msewu uja ukati wapangidwa wamalizika kuti tsopano msewu uja uyambe kugwira ntchito, amanena kuti president abwera adzatsekulira. Tsono akamati president abwera kuti adzatsekulire msewu, chimachitika nchani? Chimene chimachitika nchoti president uja amabwera, anthu amasonkhana pamodzi. Chimene chimadzachitika akamati watsekulira chifukwa kuti president uja walankhulapo mawu. Ndiye mawu amene walankhulapo uja kuti msewu ndi umenewu, chidali cholinga changa kuti kuthandizeni msewu, ndiye msewu ndi umenewu tenti ugwiritse ntchito, tenti usamale kuti pamene ife tigwiritsa ntchito ana athu adzathandizike. Akamaliza kulankhula president, pamene anyamuka kupita ku nyumba yake ya boma, anthu amati president anabwera anadzatsekulira msewu chifukwa cha mawu amene watani waja walankhulapo. Ndiye Yesu amatanthauza kuti tsiku limene Yesu adzakhazike mpingo adzatenga mawu oti iye akadadzalankhula yekha adzampatsa Petulo kuti ndi amene adzalankhule pa tsiku limenelo kuti anthu ayambe kulowa mu ufumu wa Mulungu. Nthawi zina zimachitika kuti mwina president amafuna akatsekulire yekha, koma chifukwa choti watanganidwa ndi zina amatheka kutuma nduna. Ndiye kuti president uja amatenga mawu kuyipatsa nduna kuti ndimene ikamuyimire kukalankhulapo mawu amene apatsakulira msewu. Ndiye Yesu amati mmolomoti adzalankhule adzatenga mawu kumpatsa Petulo
kuti Petro adzalankhule m'malo mwa Yesu potsakulira ufumu umenewo. Ndiye pa Machitidwe chapter 2 pamene pakuonetsa kuti mpingo ufumu udabwera pamene mpingo unayamba tsiku la Pentekoste mzinda wa Yerusalemu. Ndipo zimene zikutsimikiza kuti ufumu umene udabwera tikamawerenga buku la Akolose mutu 1, Akolose mutu 1 mu verse yake ya 13 pamene pationetsa kuti ufumu umene ukamba lero kuti unabwera. Pa Akolose mutu 1 verse lake la 13, amene anatilanditsa ife ku ulamuliro wa mdima natisunthitsa kutilowetsa mu ufumu wa mwana wa chikondi chake. Paulo akulalikira zokhudzana kuti pamene anatembenuka mtima nkukhala mu mpingo wa Ambuye, ndiye amanena kuti Mulungu zimene adachitira ife adatilanditsa ku ulamuliro wa mdima, kapena kuti ku ufumu wa mdima. Adatilanditsa ku ulamuliro wa mdima, adatisunthitsa potilowetsa mu ufumu wa mwana wa chikondi chake. Ndiye kuti pano tikukamba zakuti ufumu udabwera, ena mwa iwo adatanimo mfumu umenewo adakhalamo malinga ndi kulankhula kwa mtumwi Paulo. Paulo unena kuti ndiso ndili mfumu umenewo. Choncho zimene zikutsimikiza kuti ufumu unabwera. Komanso mlembi wa buku la Heberi afuna kutitsimikizira nthu za ufumu umenewo pa Heberi chapter 12 mu verse yake ya 28. Pa Heberi chapter 12 mu verse 28 akuti mwa ichi polandira ufumu osagwedezeka tikhale nacho chisomo chimene tikatumikire nacho Mulungu momukondweretsa ndi kumchitira ulemu ndi mantha, pakuti Mulungu wathu ndiye moto wonyeketsa. Mlembi wa buku la Heberi akutsimikiza kuti ife tidalandira ufumu osagwedezeka. Akukamba za ufumu wa ndani? Ufumu wa Mulungu. Choncho ufumu umene uja Yesu adauza ophunzira wake kuti inu muzipempha ufumu, komanso umene Yesu adalalikira kuti tembenukani mitima ifo ufumu umene wayandikira. Ufumu umene adalosera Daniel pa Daniel chapter 2 verse 44 kuti Mulungu adzayika ufumu umenewo. Ndithu pofika tsiku la Pentekoste mzinda wa Yerusalemu ufumu udafika ndithu. Tiyamikire chifukwa mwina munthu ukozo mapempha zinthu zonoti wapatsidwa kale. Ntazina ukozo kumangopemphapo chifukwa chosadziwa mwine. Koma ndimene mufotokozera mukoso ndimene Bible lafotokozera mulatiulunitsa ndithu ufumu Yesu anauza ophunzira kuti adzipempherera. Komanso Yesu akutionetsa kuti ufumu uja wauza pa Marko pachapa nambala 9 verse 1 kuti ena muli pano simufa musanarani musanafika. Ndipo tikuona naso pa Machitidwe chapter 2 paja ufumu uja ukufika umene uli mpingo. Komanso tikuona kuti Paulo akunena kuti ife tuli mfumu. Komanso tikuona so Yohane ku chivumbulutso, komanso tikuona so mlembi wa buku la Heberi akufotokoza so ufumu osarani osagwedezeka. Ndipo tikuona ndithu kuti ufumu umene unkanenedwa m'Baibulo unafika ndithu. Munatafuza kuti ufumu umene Yesu ankanena unafika, yankho unafika ndithu. Koma ndipo pamene mufotokoza za ufumu makambapo za mpingo, kodi mufuna uruza kuti ufumu ndi mpingo ndizofanana? Zikomo kwambiri. Famwina ndi makumva niyo ntopena pake. Ndidziwa kuti munthu utamuuza kuti ufumu ndi mpingo nchinthu chimodzi zikhozo yamba mtengera nthawi ndithu. Komabe mwina tikasiya ufumu wa Mulungu mwina tiphunzire za ufumu wathu. Nthawi zina zake nini ndi zake ndimamuuza kuti apatu pali ufumu pachitika ufumu, ndiye munthu amandifunsa kuti kumabanja oti kapena kuti ndi gulu liti lupanga ufumu. Ndiye kuti ine ndidamvetsa kuti chimene amafunsa chifukwa amadziwa kuti popanda gulu la anthu ufumu sungakhale. Pamene pachitika ufumu ndiye pali gulu la anthu. Ufumu kuti ukhale okwanira pamafunika zinthu 4. Chinthu chimodzi mwa zinthu 4 zikukamba za gulu la anthu, ndipo chinthu china cha namba 2 pamafunika wina akhale mfumu. Chinthu cha namba 3 amene wasankhidwa kukhala mfumu amene kuti ayike malamulo umene umachitwa kuti ulamuliro. Ndipo chinthu cha namba 4 amene amapanga ufumu na anthu amene ali okhazikika. Anthu ongokumana mnjira wawa sangapange ufumu, koma anthu amene adakhazikika pamalo ndi amene amapanga ufumu. Ndiye popeza pa zoyenereza zoti ufumu utheke, chimodzi mwa izo ndi kuti pakhale gulu la anthu. Ndiye chifukwa pa Mateyu chapter 16 mu verse yake 18 Yesu akunena kuti tsiku limene ndidzakhazike mpingo pa thanthwe ili, ndiye kuti Petro ndidzakupatsa mafungulo a ufumu wa Mulungu. Amadziwa Yesu kuti sangadzakhaleyo mfumu
ngati palibe gulu limene lidzenera kumvera ulamuliro ndiye tsono audzakazika mpingo gulu limene lili logonjera ku mawu ake ndiye kuti gulu limene logonjera ku mawu ake likadzapezeka lidzamulimbikitsa Yesu kuti ulamuliro dabuli ulipo chifukwa alipo anthu amene amvere utani amvere ulamuliro umenewo. Ndiye chifukwa chake Paulo akamanena kuti Mulungu analanditsa ife ku ulamuliro wa mdima adatisunditsa kuti lowetsa mu ufumu wa mwana wake. Ndiye kuti afuna ndauza kuti mpingo umene Yesu Khristu anakhazika ndi gawo limene lili ufumu wa Mulungu ufumu umafunika pamene pali gulu la anthu choncho ufumu ndi mpingo uli chinthu chimodzi mu njira imeneyo. Yesu ndiye mfumu yake, mpingo ndi gulu limene limamvera ulamuliro wa Yesu. Chipangano chatsopano amene ali mawu a Mulungu analema kuti ndi chipangano cha Mbuye wathu Yesu Khristu. Ndiye kuti Yesu pamene amauza ophunzira wake pa Mateyu 28 mu verse yake 19 amati mukalalikira anthu akakhulupirira nabatizidwa ndiye kuti muwaphunzitse zonse zimene ineyo ndalamulira. Ndiye kuti munthu akamabatizidwa kulowa mu mpingo ndiye kuti pamenepa aukagonjera ulamuliro wa ndani wa Mulungu mene olamulira wake ndi ndani ndi Yesu. Chifukwa chake pa Yohane chapter 3 Yesu amati ngati munthu sabadwa mwatsopano sangaone ufumu wa Mulungu. Ndiye munthu angati sabatizidwa salowa mu mpingo wa Ambuye. Ngati munthu sabatizidwa salowa mu ufumu wa ndani wa Mulungu. Chifukwa zoyenereza zakalowedwa mu ufumu umenewo chinthu chingati chimodzi. Akamakamba za mu ufumu akuti munthu abatizidwe ndipo munthu akamakamba zoti alowe mu mpingo akuti munthu abatizidwe. Zitanthauza kuti chinthucho chingati chimodzi. Chifukwa tikaonanso buku la Mateyu chapter 16 verse yake ya 18 19 majapa Yesu pofotokoza pa verse ya 18 anakamba za mpingo, verse ya 19 anakamba za ufumu. Chifukwa chinthu chonde chingati chimodzi. Komanso Maikiya amene akumpatsa akatsegulira chinthu chimodzi chomwecho. Komanso pa Marko chapter 9 verse 1 pajapa kukamba zoti kubwera kwa ufumu kudzabwera ndi mphamvu. Pa Machitidwe chapter 2 pamene mpingo mayamba mpingo sonayamba ndi mphamvu atalandira mphamvu ya Mzimu. So tikaona ndi m'Baibulo tipeza kunena kuti ufumu ndi mpingo ndi chinthu chimodzi. Si zinthu ziwiri zosiyana. Ndi chinthu chimodzi. Koma pamene mafotokoza zimenezo nthawi zina anthu amati nzosiyana chifukwa ufumu ndi wina mpingo ndi wina inakhati ufumu unakhazikitsidwa. Ndudziwa kuti tapeza kale yankho kuti ufumu unakhazikitsidwa kale. Koma nthawi zina anthu amanena kuti ufumu sunakhazikitsidwe fena khona unakhazikitsidwa bwezi kulibe nkhondo, bwezi kulibe kufa, ndi ngati anthu tikufa kuli nkhondo ndi ufumu unakhazikitsidwa bwanji popeza ufumu umene ukhala wamtendere. Mukhoza muthandiza bwanji kamvetsedwe munthu akaganizidwa kameneko. Mandikumbutsa nthu zimenezi kuti ndakumana nawo kwa anthu ena amaganiza zimenezi. Kunena kuti ufumu wa Mulungu sunabwere chifukwa ngati ufumu wa Mulungu udabwera nanga nchifukwa chani anthu awo kufa, anthu awo kuvutika m'matenda, njala, nkhondo ndi zinazo. Amakamba zimenezo ndithu. Ndi mfundo zomvetsetseka pa zokha, komabe tidziwe ichi tikamaitenga buku la Masalimo 110 mu verse yake ya number 2. Pa Masalimo 110 verse yake ya 2 akuti Yehova adzatumiza ndodo ya mphamvu yanu kuchokera ku Ziyoni, chitani ufumu pakati pa adani anu. Anthu anu adzadzipereka eni ache tsiku la chamuna chanu, moyera mokometsetsa mobadwira matanda kucha, muli nawo mame au bwana wanu. Davide akufotokozera mmene Yehova ndi Yesu anagwirizana fundo zawo. Awanena kuti Mulungu anamuza mwana wake Yesu kuti adzapanga ufumu mkati mwa adani. Ponena kuti Yesu adzakhazikitsa ufumu mkati mwa adani, afuna kutanthauza kuti adani akadalipo ufumu udzakhala utatani utabwera. Sizidzadikira kuti adani athe ufumu ukanaka kumatani kumabwera ayi. Zimene akuyizana Atate kumuza mwana wake Yesu kuti mudzakhazikitsa ufumu mkati mwa adani. Ndipo ena mwa adaniwo ndi amene tikuyamba njala, nkhondo, anthu akuimfa, amenewa ndi adani athu. Ndiye tsopano aonena kuti Yesu ayilowika ufumu umenewu adani akadalipo. Choncho maonena kuti ufumu sunabwere poyang'ana zimenezi. Mwina popeza kuti ife tikamaphunzira mawu a Mulungu zili ngati Solomoni amanena kuti mukatenga mpeni wobuntha ndi mpeni wakuthwa mukanoletsa zimapanga kuti umene unali wobuntha umatani umachwa. Ndi anzathu pamene ali ndi malingaliro awo ayenera kuti adzindikire kuti lero ufumu udabwera ndipo ufumu umenewu adayika mkati mwa
mwa adani. Ndipo usonyeza kuti zili choncho. Pa Mateyu chapter 13 verse yake ya 41 Yesu analankhula maonena kuti Mwana wa munthu adzatuma angelo wake ndipo iwo adzasonkhanitsa pamodzi ndi kuchotsa mu ufumu wake zokhumudwitsa zonse ndi anthu akuchita kusaweruzika. Yesu akamadzabwera kudzakhala konena kuti adzakhala ndi angelo wake amene akuti chili mene adzagwira Yorodani adzalowa mu ufumu wa Mulungu ndi kuchotsa zokhumudwitsa zonse ndi anthu ochita kusaweruzika. Anthu amenewo adzawataya ku ng'anjo ya moto. Tikamakamba zokhumudwitsa zina mwa zimene Yesu amalankhula papo zina zimene amanena ndi ziti ndi zimenezo. Choncho ufumu ndithu udabwera adayika mkati mwa adani ndithudi. Iyayi pamene tupita kumapeto nthawi yathu tasani yochepa koma mutithandizepo tuku tikamaona m'buku lathu lopatulika timapezamo Yesu aphunzitsa anthu kupemphera. Mukamapemphera muzipemphera motere. Ndipo pachina chimene anawuza kuti azipempherera ndi kupempherera ufumu wake kuti udze. Kodi ndi pemphero limene tikulondola anthu akupemphera beto limenelo. Koma ndiloyenera kuti timasiku tikamapemphera pemphero limenelo. Zikomo kwambiri funso labwino. Mwina ndingayambe kuyankha funso limwina pogwiritsa ntchito funso. Kwa iwo amene atimvetsera mu phunziro lathu amva bwanji. Kuti tsopano amapempha koma tsopano lero wazindikira kuti ufumu udafika. Ndikhulupirira kuti pamene payenera kudziwa kuti sitiyenera kumapitiriza kupempha koma chimene wangachite atembenuke mtima alowemo mu ufumuwo. Osati apitirize kupempha. Chifukwa timapempha chinthu chimene pakadalibe pakati pathu. Chinthu chimene chabwera sitipempha umagwira nacho ntchito. Chinthu chimene ndiyenera kudziwa kwafotokozera amene amapempha ndi chiti ndi chimenecho. Komanso ndiufunse mpingo umene mwina akadali ndi pemphero limene zikhoza in fact ena anachitofika poloweza ndithu taizo sama mpemphera liti limene lichalo. Ndiufunse mpingo umene pakali pano umapempherabe kuti ufumu udani udze. Nukhalanso ndi mpingo ukhalanso mpingo umene nthawi zina ulaliki wawo ndonena kuti kuchokera pa nthawi imene Yesu adanyamula pa dziko lapita kumwamba adalonjeza kuti adzabwera ndipo akadzabwera abwere ludzatitani udzatitenga. Ndiye tese kuti mpingo uli ndi chiphunzitso chiti zimenezo. Ndiye akupempha lero kuti ubwere komanso awulalikira kuti Yesu akabwera adzatitani. Ndiye funso nkumati kodi akamapempha kuti ubwere ngati sunabwere afuna udzapambana nawo kuti ufumu ubwere pa dziko lapansi adzatitenga zimene zikuonetsa kuti si chiphunzitso cholondola. Komabe popeza kuti baibulo ndi chinthu china chovutirapo pamene panenerabe kuti ngati asanaphunzire bwino monga mmene tinaphunzirira tsiku la lero azindikire kuti ufumu udatani udabwera. Ndipo chimene chikufunika nkutanimo nkulowamo osati umapempha ubwere. Zina anasokonekera andikumbutsa nthawi imene ophunzira anali ndi Yesu tsiku lina. Iwo poyamba maganizo mankona ngati oli ndi Yesu muli ndi Yohane. Pa Mateyu chapter 17 verse 10 wepita musimu amanena kuti pamene ndodadzazindikira kuti ndiodamufunsa Yesu kodi ndimesafarisa amati asanabwere Khristu adzamba obwera Eliya. Ndiye Yesu anati adabwera kale Eliya mudamuchitira zonse zimene zimatani zimafunika. Pambuyo pakati atanthauze kuti wadadzazindikira kuti Eliya adadza kale ndi Yohane uja. Ndiye kuti awa omadikira Yesu oli ndi ndani kumene oli ndi Yesu. Ndiye tomadazindikira adaleka kudikira chiti chimenecho. Lero kupe kuti amene sazindikira ufumu udadza sanga mabwera sanga mapempheso koma ntchito imene achite atembenuke mtima akalowe mpingo wa Ambuye. Ifo mpingo wa Ambuye ndilo banja la ufumu umenewo. Ndithudi iyayi mwatithandizira tikamapempherera kuti ufumu udze mwina chifukwa choti tinasankha kusochera osati kuti chilungamo sitinamve. Ndithu iyayi tiyamikire m'bale wathu makamaka potithandiziranso pamene timaphunzira lero zokhudza ufumu wa Mulungu. Pa programu yathu ya tsiku la lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Area 36 ku Lilongwe komanso nali ndi m'bale wanga uyu Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu kuchokera ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsandoliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita naine naita naine dzapumulire kuno
mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe